Afin de pouvoir calculer la dérivée de fonctions qui sont compliquées mais composées de fonctions simples à dériver, il faut qu'on aborde la notion de dérivation d'une fonction composée. Alors pour faire une fonction composée, tout d'abord on va prendre deux fonctions. On va commencer avec f définie sur i à valeur dans j et qui a x associé f de x. Et puis ensuite j'ai besoin de g qui est défini sur j à valeur dans k, et c'est bien le même j que l'ensemble d'arrivées de f, et qui à f de x va faire correspondre g de f de x. Et ce que je vais dire, c'est que si f est dérivable en x0 avec x0 un point de i, et si g est dérivable en f de x0, qui est bien un point de j, eh bien, ça veut dire que g rond f est dérivable en x0. Et ce qu'il faut retenir, au-delà de ce résultat, c'est l'expression de la dérivée en x0, c'est que g rond f prime de x0 est égal à g' de f de x0 fois f' de x0. Alors c'est un résultat à connaître absolument parce qu'il vous donne toutes les formules de dérivation des fonctions composées un peu compliquées et ça vous permet de résoudre énormément de problèmes avec une seule formule pour donner la dérivée de votre fonction. Donc on retiendra ça. On dira même mieux évidemment, c'est que f, si elle est dérivable sur i, c'est-à-dire en tout x0 de l'intervalle i, et que g est dérivable en f de x0, est dérivable sur j tout entier, c'est-à-dire en tout f de x0 de j, eh bien g rond f sera dérivable sur i tout entier. Et si c'est le cas, donc avec f dérivable sur i et g dérivable sur j, alors g rond f est dérivable sur i tout entier et l'expression de sa dérivée, c'est g rond f prime est égal à g' de f fois f'. Donc c'est bien sûr la même chose, à part que celle-ci est en un point donné et celle-ci est valable en tout point de i, mais ça nous donne la dérivée de la fonction composée. Et maintenant, on va illustrer cette formule avec un exemple assez classique. Et on va prendre la fonction h de x est égale à racine de x2 plus 1. Et ce qu'on va dire, c'est que, en fait, ce n'est que la composée de x2 plus 1, qui est assez simple à dériver, par la fonction racine, que l'on connaît bien et qui est aussi facile à dériver. Et donc, on va pouvoir dire que si je considère f de x qui vaut x2 plus 1 et g de x qui vaut racine de x, je sais que ces deux fonctions sont dérivables. F de x est dérivable sur R et g de x est dérivable sur R plus étoile. Et ce qu'il faut, en plus de ça, on va être plus précis que ça. On va dire que f est dérivable sur R et que g est dérivable sur R plus étoile, ce qui est vrai. Mais ça ne suffit pas. Il va falloir qu'on dise f de x, donc f en fait prend ses valeurs dans R plus étoile. Parce que souvenez-vous, il faut qu'on ait le même j ici qu'ici pour que le théorème fonctionne. Donc, dérivable sur R prend ses valeurs dans R plus étoile, racine de x dérivable sur R plus étoile. Ça nous permet donc de conclure que h est dérivable sur R, et donc que quel que soit x appartenant à R,
h' de x, c'est égal à g' de f de x fois f'. Alors g' c'est 1 sur 2 racine de x, mais c'est g' de f de x, donc c'est 1 sur 2 racine de f de x, c'est-à-dire x2 plus 1, fois f' de x, f' c'est 2x, et donc par simplification, je vais obtenir x sur racine de x2 plus 1. Donc vous voyez qu'à partir de deux fonctions qui étaient connues et qui étaient simples à dériver, j'ai pu déterminer la dérivée d'une fonction quand même un petit peu plus compliquée et que je ne savais pas dériver comme ça de prime abord. Je peux maintenant conclure et finir le problème que h' de 2, eh bien, ça n'est rien d'autre que 2 sur racine de 5. Puis je connais h' pour tout x. Il me suffit alors de remplacer par x égale 2 pour trouver le résultat qu'on me demande, c'est-à-dire h' de 2.